Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Tamir et sat zamanı. iPhone 6 Plus. Bu iPhone 6 Plus'ta ekranda görüntü var. Işık yok. Ekranda bir çatlak var. Bunu satın aldık. Bitpazarı mı, internet mi serilerinden bir tanesi bu. Anlatacağım size videoda detaylarını. iPhone'larda altta 2 tane vida var. O vidaları açarak başlıyoruz. Daha önce bu ekran değişmiş. Yan sanayi bir ekran takılmış. Bataryası değişmiş. Fuji Power yüksek amperli batarya takılmış. iPhone'da çeşitli plakalar var. Bu plakaları sökmek için de iPhone'un söküm tornavida takımı gerekiyor. Bu söküm tornavida takımı benim en sevdiğim tornavida setlerinden bir tanesinin içinde. Bu da tamiret.net'te sağ alt köşede çıktı. Bakabilirsiniz. Linkini de aşağı bırakırım bu tornavida takımının. Güzel bir tornavida takımı. Tüm iPhone modellerini 4'ten sonraki hepsini sökebiliyor, evet. İçinden bir kaşık, pene falan filan da çıkıyor setin. Linkini bırakacağım dediğim gibi. iPhone'da bir takım plakalar var. İlk izleyen arkadaşlar varsa videomu, onlar için anlatayım bunu. Diğer 59.000 abone artık iPhone'un içinden geçer, yani öğrendi. Öyle düşünüyorum ben. Bir tane A kalite yan sanayi ekranımız var. Bu ekranın fiyatı 150 lira. Cihazın fiyatından da bahsedeceğim zaten. Her zaman şundan bahsediyorum. Tüm ekranlarda, tüm malzemelerde aşağı yukarı, yani jelatinli olan, iade etme durumu olabilen malzemelerde jelatinlerini kesinlikle sökmemeniz gerekiyor test etmeden önce. Test etme nasıldı? Neydi ya? Test ettikten önce, etmeden önce, öyle bir şeyler. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neyse, jelatinleri sökmeden test edeceksiniz. Neden? Bilemiyorum Altan. Sebebi şu: herhangi bir ekranda arıza, bir problem gibi durumlarda iade edebilin diye. Çünkü firmalar jelatinleri, sökülmüş malzemeleri hiçbir yer geri iade almaz arkadaşlar. Elmayı gördük. Elmayı gördükten sonra olanın %50'si bitmiş demektir. Bu ekranı da aşağı yine linkini bırakacağım. Bu A kalite bir yan sanayi ekran. Daha uygun fiyatları tabii ki de var. Yani 80-90 liraya bile bulabilirsiniz. Ama ben onları kullanmıyorum. O kadar emek veriyorsun. Bir malzeme yüzünden işçiliğin kötülenmemesi gerekiyor. Bence malzeme çok önemli. İşçilik kadar önemli. Bu telefonda iCloud'unu çıkamadık satın aldıktan sonra. Sebebi de görüntü yoktu. Daha önceki ekranın problemi aslında yan sanayi ekranın çok kötü bir marka model olmasından kaynaklanıyor. Kırılmış, görüntü hibritlerine zarar vermiş ekranda. O da ışık hibritlerine elektriğin doğru aktarılmasını engellemiş. Bundan kaynaklanıyor. O ekranla uğraşmaya değmez. Yani orijinal bir şey olsa belki yapılabilirdi ama zaten çatlak da var. Ekranda bu A kalitede bir problem yok. Gayet parlaklığı ve hassasiyeti güzel. Sökümde de ne yapacağımızı söyleyeyim size. iPhone'ların ekranlarının üstünde bir takım malzemeler vardır. Atıyorum, Touch ID'li bir cihazsa Touch ID bölümünü çıkaracağız. Yani Home tuşu en alttaki. Üst tarafta yakınlık sensörü vesaire, ön kamera, iç kulaklık gibi malzemeler var. Film halinde, hoparlör hariç. O bağlı değil sadece oraya. Üstüne bir plaka tutuyor. Bunları sökmemiz gerekir. Çünkü bunlar iPhone'un ekranıyla birlikte gelmez. Önceden Fuji Power bir yan sanayi ekran batarya takmışlar dediğim gibi. Bu Fuji Power bataryaları ben de kullanıyorum. Çok memnunum. 3400 mAh yüksek güç veriyor. Şu an tam olarak hatırlamıyorum iPhone 6 Plus'ın orijinal bataryası kaç amperdi ama hani editlerken eklerim şuraya bir yere. Üstteki flex'i söktük, plakayı çıkardık. İlk önce, sonra flex'i söktük. Burada kaybetmemeniz gereken parçaların hepsini yukarı koyuyorum. Şu ufacık plastik yuvarlak bir parça bile çok önemli. Telefon çalar, yüzünüze götürürsünüz. Bakarsınız telefon kilitlenmez, sağa sola basar. Yani yakınlık sensörleri var orada, onun contaları var. Onlar önemli malzemeler. Plakalar da o şekilde. Hiçbir malzemeyi kaybetmemeye özen gösterin. Nereden söktüğünüzü hatırlamak istiyorsanız bir fotoğraf çekin. Bu plakayı da çıkarmanız önemli. Bu plakayı sökmemek bir hata. Bazı arkadaşlar, fark ediyorum, sökmüyorlar. E8000, B7000 kullanmaya çalışıyorlar. iPhone'larda o tür yapıştırıcılar kullanılmaz. Kesinlikle plaka ve vidayla kasaya, ekrana tutturulur. O yüzden dikkatli olun. Bu arada indirimlerden ve cihaz satımlarından haberdar olmak için sağ alt köşede çıkan sosyal medya hesaplarımızı eklemeyi unutmayın. Cihaz satımlarını, bilgilendirmelerini o hesaplar üstünden yapıyoruz. Tamiret.net'ten yapıyoruz satış işlemlerini. İlk 1 dakikalık bir sipariş açıyoruz. 1 dakika içinde herkes siparişini atıyor. Manuel, yani online ödeme değil. Ödeme atmıyorsunuz kesinlikle. Sadece ön sipariş geçiyorsunuz.
Biz ilk siparişten itibaren başlıyoruz. Bakmaya abonemiz mi değil mi, yorumu var mı yok mu diye kanalda. O şekilde sadık abone olup olmadığınızı anlayabiliyoruz çünkü. Bunlara bakıyoruz. Yorum yaptıysa vatandaş ilk sipariş okey, onunla iletişime geçiyoruz. 3 iş günün içinde ödemeye çıktıktan sonra cihaz ona kargoluyoruz. Bu kadar basit. Dediğim plaka buydu işte. Bu plakayı yeni ekranımıza aktarmamız gerekiyor ki ekranla kasa arasındaki bağlantıyı tutsun ve alttaki vidaları oturttuğumuzda, yerleştirdiğimizde ekran yerinden çıkmasın. Cihaz satış işleri basit oluyor. Kodları kaldırdık muhtemelen. Önceden indirim koduyla yapıyorduk. Bir indirim kodu paylaşıyorduk. Onu yazıyordunuz falan filan. Ama şöyle bir durum var. İndirim kodları server'ı kilitliyor. Çok yavaş oluyor o an server ve bazı arkadaşlarımız, interneti yavaş olan özellikle arkadaşlarımız, fiber kullanmayanlar giremiyor. Onların da şansı ölmüş oluyor. O yüzden direkt satış şeklinde stok dışı olacak. Satışa çıktığı an 1 dakika boyunca stok içi olacak. Ben bunların hepsini Instagram'dan saat kaçta, hangi tarihte olacak diye paylaşacağım. Yeter ki oradan takip edin. Hikayelere falan bakın. Hikayelere hep atıyorum ben gün içinde. İndirim olduğu zaman indirimleri de atıyorum. Bu arada katıl butonuna olan abonelere de indirimli sıfır cihazlarda çıkıyor. KVK, Gempa, Airphone garantili. Neresiyse Türkiye garantili yani. Onların piyasada işte 3000 liraysa toptan geliş fiyatı kaç para? 2750 çıkıyoruz. Kaç paraysa o kadar çıkıyoruz. Öyle indirimlerimiz de oluyor. Bazen daha da ucuza çıkıyoruz. Hatta geçen bir Note 9 Pro sattık 2500 liraya. Yani onun gibi cihazlar da oluyor arkadaşlar. Bilginize. Üst grubu da takıyorum. Burada yakınlık sensörü, mikrofon, ön kamera mikrofonu, ön kamera, kulaklık vesaire gibi parçalar var. Bu flex önemli. Yani geri dönüşü var. Bunda sıkıntı yok. Touch ID'nin bir geri dönüşü yok. Parmak izi okuma bozarsanız. Bu satılan bir parça ama siz yine de parça sağlamsa bozmamaya özen gösterin. Boşuna kendinize tekrar ekstra bir masraf çıkartmamış olursunuz. Dikkatli yapın. 1 saatte, yarım saatte, 15 dakikada tamir edeceksiniz diye bir durum yok. Amatör kullanıcıysanız eğer bunlar zamanla pratik yapa olacak işler. Zamanla siz de her şeyin yerini ezberleyeceksiniz zaten. Eliniz direkt o vidaya gidip ilgili yere o vidayı sıkacak. Pratik, günlük rutin bir hal alacak. Yani dikkat önemli tamir olayında. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta dikkat etmek. Acele etmemek, sabır ve sevmek. Sevmiyorsanız hiç uğraşmayın, yapmayın zaten. Zevk almazsanız ızdırap olur size. Hiçbir anlamı olmaz. Sevdiğiniz bir hobi edinirsiniz. Kimi insan buna hobi olarak başlıyor, sonra ticarete dönüştürüyor. Yani severseniz zaten hobiniz her zaman sonra sizin para kazanma kaynağınız olur. Bu böyledir. Şu an konuştuğum abonelerden var bu işleri ilerletenler, ticari anlamda yapanlar. Yani yapılabilir. İnsanlar bunu annesinin karnında öğrenmiyor. Sonradan öğrenilen bir şey. Eliniz zaten biraz yatkınsa bu tür işlere daha kolay öğreneceksinizdir. Bu şekilde oluyor arkadaşlar bu işler. Buna yaptığımız masraflardan bahsedelim. Cihazın maliyetinden de bahsedelim. Cihaz 150 liraya ekran taktık. Öyle bir maliyet yaptık. Çünkü ekran haricinde bir sıkıntısı yoktu. 250 liraya da telefonu aldık. İnternetten aldım telefonu. 150, 250, 400 liraya bize bir maliyeti oldu. iPhone 6 Plus 400 liraya mal oldu bize. Bunu önümüzdeki günlerde Instagram'dan yine duyurusunu yaparım. Elmas üyeliğe satmayı planlıyoruz. Diğer aboneliklerde de Note 8 Pro var. Belki bu video yayınlandığında satılmış olur. O da altın üyeliğe. Biliyorsunuz üyelik kademelerimiz var. Çokamel, gümüş, altın, elmas ve platin. Gümüşten sonrası tamir de gönderebiliyor bize. Ücretli tamir de yapıyoruz. WhatsApp'tan iletişime geçiyorsunuz. Her abonelik üyeliğimizde Çokamel hariç WhatsApp numaramızı görebiliyorsunuz. Fiyatları katıl butonun orada yazıyor. 5, 15, 25, 60, 150 diye gidiyor. İlgilenirseniz orada videoda açıklaması da var. Diğer videolarımda da bahsettiğim bölümler var bu konuyla ilgili. iCloud düşümleri kaldı. Bunu kısa tutuyorum. Editleri birkaç gün kısa tutmam gerekiyor. Çünkü 7 günlük falan bir Semih burada olmayacak. Kardeşim de gidecek. Diğer kardeşim. O da edit render yapamayacağı için bütün yük bana kalacak. Ben tek başıma yapacağım her şeyi. O yüzden
ve normal rutin işler ve bunlarla birlikte halletmeye çalışacağım. O yüzden 20-25 dakikalık videolar yerine 8-10 dakikalık, 12 dakikalık videolar yapmayı düşünüyoruz. Birkaç gün süreyle. Bu tamir bitti arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.